Assalamualaikum, kembali lagi di my channel. Hari ini rencananya kita akan mencoba burung kecil, burung perenjak, dan juga burung kolibri kelapa. Ini lokasinya di kebun ya, kebun warga. Saya di sini nggak sendiri, ditemani sama master penjebak burung ini, Pak Ruibet. Yuk kita saksikan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. OTW heula. Bro, bro. Matiin, bro. Ayo kejar. Matiin. Ayo. Bro. Kejar, TKP. Yuk. Udah masuk. Ya, ayo. Ya, mantap. Ayo. Guys. Tanggal 21 Februari 2024. 1 poin. Tadi setelah eta buluna piciran nih. Setelah tadi apa namanya? Kolibri kelapa terbang lagi karena kondisi cuaca gerimis kecil sehingga lepas lagi. Nah, sekarang alhamdulillah dapat 1 PJ atas. Palmer merah ya. 1 poin di hari ini. Oke, kita lanjut ke channel berikutnya, Ribit. Ayo, kita caw ayo. Guys, awas ada hibar. Guys, alhamdulillah guys. 2 poin guys. 2 poin guys tuh. Berenjak atas guys. Aduh, eta buluna namun bisa cabutan. Bisi ieu. Isi sieun ke manuk datang deui. Hai, bro. Gol, bro, gol. Ya, alhamdulillah saudara-saudaraku. Ini yang ke berapa? Pak Dono? Yang ketiga. Berarti 3 poin ini hasil yang ketiga. Cuma ya hibar saudara. Hibar. Ya, saudara. Jong. Kita nonton kadinya tah handap ya. Ya, saudara-saudara. Ya, gimana ini? Udah lah.